Helo, enw fi yw Mared Jarman a dwi'n actores. Mae anabledd cudd yn rhywbeth eitha cymhleth, ond y gyd mae'n meddwl yw bod yna rhywbeth bach yn wahanol amdanoch chi fel person, ond dwi ddim yn amlwg pam i edrych ar rhywun. So mae gen i cyflwr yr enw Stargardt disease. Sa'n gwybod pam maen nhw'n gorfod ychwanegu disease iddo fe, ond there we are. Cyflwr llyged sydd gen i nam golwg a mae ngolwg i'n dirywio dros amser. Nes i ddatblygu fy nam golwg pan o'n i'n 10 mlwydd oed. Oedd e'n inevitability, oedd e'n mynd i ddigwydd ar rhyw bwynt yn y mywyd i, ond nes i gwmpo'n really sal fel plentyn, a pan des i mas o'r ysbyty, oedd yng ngolwg i di newid yn llwyr. Fel plentyn, o'n i'n actually. O'n i'n hollol fine. Ddim yn really falle deall yn union beth oedd yn mynd mlaen. So o'n i'n hollol fel plentyn. Ond wedyn pan o'n i'n 40, nes i fynd trwy puberty, amser gweitha menyw yn y byd, fi'n meddwl. A nes i golli tua 80% o ngolwg i yn llyged fi mewn fel 8 nos. A dyna pryd nath e really taro fi beth oedd yn digwydd. So, sgan i ddim golwg canolog. So, yng nghanol yng ngolwg i, mae yna fel cwmwl stormus mawr di, a dwi golau ddim yn treiddio trwyddo fe. A mae hwnna'n dilyn fi lle bynnag fi'n edrych, so pryd bynnag fi'n edrych ar person, ar fy ffôn, ar dan o bapur, beth bynnag yw e, mae'r cwmwl yna yn dilyn. Ac yn rhwystro fi rhag gweld beth sy'n tu ôl iddo fe, fath o beth. A dros hwnna wedyn, mae yna fel goleuadau bach yn fflachio fel tacky Christmas tree lights. Bach o fel constant rave, really. So fi wedi colli mwy o olwg nag oedden nhw'n disgwyl erbyn yr oedran yma. So mae'r llyged fi mor wael a dyle fe wedi bod pan o'n i'n tua 80, a llyged chwith tua 40. So mae ngolwg i wedi gweithygu mwy nag o'n nhw'n disgwyl, ond mae e wedi aros yr un peth am y tua 7 mlynedd diwetha. Does dim rheswm dros pam a pryd a sut wneith e ddigwydd. Mi na i olli mwy o olwg siŵr o fod dros y mywyd i, ond maen nhw'n gweud dylai ddim colli fe gyd. Nes i gyfrannu ac llyfr blwyddyn diwetha gyda'r lolfa byw yn fy nghroen, ac oedd y lamsiad yn tafwyl, ac ar ôl y lamsiad dath merch fyny ato fi a gweud bod hi newydd ffeindio allan bod ganddi'r un cyflwr llyged i fi. Ac o'n i mewn sioc ychydig bach, cos fi jyst byth yn disgwyl e. Y peth gorau i wneud yw falle trio ffeindio rhywun arall sydd yn mynd trwy'r un peth â ti, fel bod gen ti o leia fel ally, bydd rhywun ti'n gallu rhannu y peth yma gyda sydd yn deall. Ond byddwn ni hefyd yn gweud jyst i gario ymlaen. Peidiwch y gadael iddo fe gymryd dros eich bywyd i chi. Mae rhaid iddo fod yn rhan newydd o'ch bywyd i chi. Byddwn ni ddim hanner mor annibynnol heb fy ffôn. Fi yn dibynnu ar fy ffôn gymaint i wneud unrhyw beth. Mae fel dyna fy llygaid. Pan fi mewn fel caffi neu rhywbeth a fi eisiau edrych ar y bwydlen, na i gymryd llun o'r bwydlen a wedyn fi'n gallu zoomo mewn. Gweud bod fi mewn stasiwn tren neu rhywbeth, neu fi rhywle fi angen darllen arwyddion yn y pellter. Fi'n gallu defnyddio'r magnifier arno fe. Ydyn, ac yn oed, y pobl sydd agosa ato ti, so fel teulu a ffrindiau really agos i'r pobl sydd yn anghofio trwy'r amser, sydd yn lyflu, achos mae'n meddwl bod mae nid dyna beth sydd ar blaen eu meddwl nhw o hyd ag o hyd. Fi'n gallu, so nes i ddysgu Braille, Saesneg a Cymraeg yn yr ysgol, achos nes i golli gymaint o olwg yn really gyflym, maen nhw'n meddwl, falle dylen ni ddysgu Braille iddi, fel bod opsiynau ganddi. Ond dydw i ddim yn defnyddio fe i fod yn hollol onest. Fi'n meddwl bod e'n rhoi perspectif i ti o bywyd. Mae'n really dysgu ti i feddwl am y peth beth sy'n bwysig mewn bywyd. Ac dwi ddim yn bwysig poeni amdano pethau sydd allan o dy reolaeth ti. Mae yna pethau gwell i wneud, mae pethau mwy pwysig yna i wneud. A fi'n meddwl bod e'n neud ti'n berson amyneddgar iawn, ac yn amyneddgar gyda pobl arall. Fi'n fwy parod i ddelio gyda pobl generally oherwydd e.
A sa'n meddwl byddwn ni'n yr un person y gydw i nawr, os byddwn ni ddim.